Hey, hello, kardom, pini neli nangtum aphan nangpaklangji lapu lo. Ilitum adet along kachotiki chinghoi mate kecho aphan choran apharman. Jo. Lahelo. La pamino. Laso asok, ya, ilin do ra 1 kg. Labangso asok itum Meghalaya pensi kangthum dam. Laso asok ilin along pen mon thomkep mate bosta thomkep along. Lasi laso asok Meghalaya adet tong kedo ma mate Karbi Anglong mate Assam along ta do ma, jongsi Assam pen do lapen Karbi Anglong si supply do pulote laso ahormu, laso asok mane bojar along mane office along nangpali mate pine do theklong pute comment section along nangpidun tha. Athe nelitum laso asok kehum dam along ha Meghalaya pangap along si nelitum dam, Khanduli bithe si kehum dam non. Lahelo. Na packet si edet pulote mon thomkep lo, bosta thomkep lo laso asok ke. La 1 kg pen, ilin along pen bosta thomkep asok lo. Lasi la-an kekam pulote ilitum ta keduk dedeji, laso asok jongsi elong pute, lasi Assam along ta do lapen Karbi Anglong along ta do pulote comment section along nangpivek tha, nangpachinivek tha. Lason asok jongsi nangji pute Meghalaya pen. Lahelo. Labangso asok ador 318, la ilin pen. 318. La ilin namdet pen chiri isi dori, la ilin pen. La chiri isi angbong pen bosta thomkep lo laso asok ilin edet pen. Lasi la-an pute keplang aphan ke joipik mate an chui along aphan joipik lo. La ilin along pensi bosta thomkep along lok pata li dopik pu. Lasi jongsi dolang Meghalaya pen det kali Assam pen ta do pulote laso aphan nangpachini tha. Comment section along nangpidun tha. Nelitum ha pangap Meghalaya along si kangthum damlo non. Lasi jongsi do pute comment section pitha, moning pen ke Karbi Anglong mate Assam along si nelitum humri pon, non ke itum Meghalaya along si kangthum dam. Lasi Meghalaya pen hum dam pute Karbi Anglong ta do pulote Karbi Anglong ta nangpachini non. Nelitum dak tame nanghum pon lapen kechinine atum dolang pute Meghalaya along sitame hum non tame. La, ye, ilin asok pen bosta thomkep longlok pulote mepik lang, jongsi achili ilin paridet pen bosta thomkep pulote ale dopiklo. Hala chiri isi along pen itum pari sok, ine asok kapari pulote imon bosta isi bak pari ni chiri isi along pen. Seta lake ilin vet, ilin vet along pensi bosta thomkep lo mo kerot ahut. Ke-e te rong rong vet si ke-e nang. Mo achom bhari bhari. Lasi jongsi nanglitum do lapen langber long thek hapu Karbi Anglong la arong ta do lapen Assam along nang supply do pulote pachinivek tha. Itum Meghalaya along si kangthum damverlo kaita. Lasi nelitum ta lasi ever. Jongsi nangtum ta nangji pute chukobor nang, neli onan ri duni laso asok. Yo. Chiri isi along pen bosta thomkep lo mathari lake. Longvek itum klemver asok lo dei.